El grito de Mario rasgó el aire del patio escolar como una saeta en la madrugada de Sevilla. Papá. Suéltame. No soy tu juguete. Sus palabras me paralizaron. Y vi como Jorge, el padre imponente que todos envidiaban, retiraba la mano de su hombro con un gesto de sorpresa que endureció su mandíbula. En ese preciso instante, bajo el sol abrasador de septiembre que teñía de oro las baldosas de Triana, supe que mi corazón, ya agrietado por años de soledades, acababa de estallar en un caos de celos y revelaciones. Yo soy Alejandro Ruiz, un profesor de literatura en el Instituto Ramón y Cajal de Sevilla, padre soltero de Mario, mi hijo de 10 años. Un niño de alma frágil como los versos de Lorca que tanto le leo antes de dormir. Aquella tarde, el Guadalquivir murmuraba a lo lejos con su eterna canción de aguas turbias. Y el aroma a azahar flotaba en el viento levante, cargado de promesas y traiciones. Había llegado al colegio San Fernando para recoger a Mario. Como cada día, con el peso de la rutina paternal sobre los hombros. Pero algo en el ambiente olía a tormenta. A ese calor pegajoso que precede a las riñas en las tabernas de la Alameda. Jorge era el toro indomable del corral de padres. Alto como las torres de la Giralda. Con hombros anchos forjados en gimnasios clandestinos y una barba que enmarcaba una sonrisa capaz de derretir el hielo del invierno andaluz. Sus ojos verdes, herencia de ancestros gallegos, parecían haber domado huracanes. Decían las chismosas de Lampa que era viudo. Un alfapuro que criaba solo a Pablo, su hijo de 11 años. Un chaval con la gracia de un torero y la fiereza de un potro salvaje. Yo, en cambio, era el profe marica en susurros. El que citaba a Góngora en las reuniones y que, en las noches de mi modesto piso en el Arenal, se consolaba con botellas de manzanilla y recuerdos de amores fugaces. Todo comenzó con una mirada robada. De esas que duran un latido eterno y queman como el fuego de San Juan. Estaba organizando la romería escolar en el patio, arrastrando sillas bajo los naranjos centenarios, cuando Jorge apareció con una caja de material donado. Su camiseta sudada pegada al torso como una segunda piel. Alejandro. ¿No? El que convierte las clases en poesía. Ronroneó con esa voz grave, teñida de acento sevillano puro, como el cante de Camarón. Asentí, sintiendo un rubor traicionero subir por mi cuello. ¿Y tú? Jorge. El que hace del fútbol una ópera. Repliqué, fingiendo ligereza. Nuestras manos se rozaron al intercambiar la caja. Y fue como si el rayo de una tormenta partiera el cielo sobre la mezquita, un escalofrío que me dejó sin aliento. Desde entonces, las casualidades se tejieron como un mantón de Manila. Él se sentaba a mi lado en las tutorías, sus rodillas rozando las mías bajo la mesa de formica. Conversábamos de la feria de abril, de cómo el olor a rebujitos emborracha más que el vino, de los sueños rotos en las plazas de toros. Le confesé mi divorcio. Como mi ex, un pintor bohemio de Cádiz, me dejó con Mario y un vacío que el tiempo no llena. Él esquivaba sus sombras con anécdotas de Pablo. Pero en sus pausas, veía el fantasma de un dolor no dicho. La vida es un buen jerez, dulce al principio, amargo al final, murmuraba. Y yo me perdía en el vaivén de su risa, profunda como el eco en las grutas de las maravillas. Mario.
Mi pequeño poeta. Olió el cambio antes que yo. Empezó a garabatear en sus cuadernos dos siluetas entrelazadas bajo la luna. Y una noche, mientras picábamos jamón en la cocina, soltó: papá. ¿Por qué miras al papá de Pablo como si fuera un caramelo? Reí con nerviosismo. Pero el nudo en mi estómago se apretó. En Sevilla, tierra de pasiones y prejuicios, ser gay es caminar sobre brasas, la homofobia acecha en las miradas de los abuelos en las procesiones, en los chistes de las peñas. Yo, que había luchado por aceptarme en la universidad, temía que Mario pagara el precio de mi deseo. La invitación llegó como un vendaval de levante. Alejandro, ¿y si vienes a cenar el viernes? Pablo no para de hablar de Mario. Y echo de menos charlas de verdad. Su voz al teléfono era un susurro ronco. Y acepté sin pensarlo, con el pulso acelerado como en mi primera corrida. Me puse mi camisa de lino azul, la que acentúa mis ojos castaños. Y llevé un flan casero, horneado con manos que temblaban como hojas de olivo. La casa de Jorge en Santa Cruz era un rincón de ensueño, paredes encaladas, geranios rojos en las rejas, y el aroma a azahar filtrándose por las celosías. Cuando abrió la puerta, con vaqueros ajustados y un delantal que no ocultaba su figura atlética, el mundo se inclinó. La cena fue un ritual de fuego lento. Pablo y Mario correteaban en el patio, sus risas mezclándose con el canto de un ruiseñor lejano. Jorge sirvió espinacas con garbanzos, regadas con un verdejo helado, y sus pies jugaban con los míos bajo la mesa de madera. Hablamos de Bécquer, de cómo sus rimas capturan el duende andaluz. Y en un silencio cargado, su mano envolvió la mía. Eres luz en esta ciudad de sombras, Alejandro. Mi aliento se cortó. Y me incliné, sellando nuestros labios en un beso que sabía a olivo y a sal del mar. Fue breve, pero incendiario, como una chispa en pólvora. Aquella noche, con los niños dormidos, nos entregamos en su alcoba, la ventana abierta al tañido de campanas distantes. Sus caricias eran un mapa de ternura y urgencia, explorando mis curvas con devoción de peregrino. Yo me arqueé contra él, inhalando su esencia a sándalo y sudor. Y susurré: quédate conmigo. Él respondió con un gemido que vibró en mi pecho, siempre. Fue un éxtasis lento, como el paso de una virgen en la Semana Santa, donde el placer se entreteje con el alma. Pero en Sevilla, el paraíso tiene espinas de acanto. Una semana después, en el parking del colegio, vi a Jorge besando a una mujer morena, de risa franca y cabello suelto. El pánico me cegó. ¿Su viudez era una farsa? Corrí, chocando con Mario, quien vio mi rostro descompuesto. Papá. ¿Te ha herido el corazón el papá de Pablo? Esa noche le envié un mensaje furioso. ¿Quién era ella? ¿Otro hilo en tu telaraña? Su silencio fue un abismo. El malentendido fermentó como vino agrio. En la junta de padres, mi rabia estalló en veladas acusaciones. Algunos usan su carisma para esconder verdades que envenenan a los inocentes. El salón bulló de susurros. Y Jorge me clavó una mirada herida, como un toro lanceado. En el pasillo,
Me acorraló, idiota. Era mi hermana Lola. De Córdoba. ¿Tampoco confías? Grité de vuelta, todos los alfas como tú esconden amantes. Mario oyó el eco. Y Pablo lo defendió con puños infantiles. El daño se hundió como una daga. Los días siguientes fueron un purgatorio de ecos y sombras. Mi piso en el Arenal se llenó de silencio. Roto solo por el lamento del río contra los muelles y las preguntas de Mario, ¿por qué no jugamos más con Pablo? Papá. Yo. Ahogado en autocompasión. Me refugiaba en el instituto. Recitando a Neruda a alumnos distraídos. Pero Jorge era un espectro en cada aula vacía. Sus mensajes cesaron. Su presencia en el patio se volvió un muro de hielo. Intenté una disculpa manuscrita. Con versos de Quevedo que hablaban de amores traicionados. Pero la carta volvió rasgada. Como mi orgullo. Sevilla. Con su fachada de fiesta eterna. Se volvió un laberinto de juicios. Las madres de Lampa me lanzaban miradas punzantes en la plaza de España. Susurrando sobre el profe que arma dramas por celos. Sentí la homofobia sutil. Esa que no grita pero ahoga. Como el bochorno del estío. Recordé mi juventud. Las noches en bares de la Macarena donde bailaba flamenco con hombres de ojos huidizos. Siempre mirando por encima del hombro por si un padre de familia borracho decidía corregirnos. Ahora, con Mario en juego, el miedo se multiplicaba, ¿y si mi deseo lo marcaba como blanco? Jorge, meanwhile, se replegó en su armadura alfa. Lo veía entrenando a Pablo en el campo de fútbol del colegio. Su silueta recortada contra el horizonte de la Cartuja. Gritando órdenes con esa voz que una vez me había mecido. Una vez. Nuestras miradas se cruzaron en la capilla escolar. Durante una misa por los difuntos, irónico. Pensé. Para un amor muerto. Él apartó la vista primero. Pero vi el temblor en su labio. El crack en su fachada. El verdadero conflicto irrumpió en octubre. Con las lluvias que azotan Triana como lágrimas de los santos. Mi ex. Raúl. El pintor de Cádiz que me dejó por una musa más joven. Reapareció como un fantasma en una tormenta. Llamó desde un café en la Constitución, Alejandro. He cambiado. Déjame ver a Mario. Su voz. Melosa como el mosto. Removió cenizas. Mario. Con ojos suplicantes. Rogó, por favor. Papá. Solo una tarde. Cedí. Contra mi instinto. Y Raúl llegó con lienzos y promesas. Instalándose en mi sofá como si el tiempo no hubiera pasado. Pero Raúl olió la grieta. Ese Jorge. ¿Es tu nuevo capricho? Cuidado. Los alfas devoran y escupen. Sus celos venenosos me infectaron de nuevo. Esa noche. En una fiesta de la escuela por el Día de la Hispanidad. Vi a Jorge riendo con una profesora. Su mano en su hombro. El alcohol del ponche Rioja avivó las llamas. Y lo confronté en el jardín. Bajo las luces de faroles que parpadeaban como ojos acusadores. ¿Ya tienes reemplazo? ¿O soy solo el tonto que mordió el anzuelo? Él se irguió. Su aliento a vino y furia. Estás paranoico. Alejandro. Esa es la tutora de Pablo. Nada más.
¿No aprendes de tus errores? Pero yo, cegado por el pasado, lo empujé, mientes como Raúl. Todos vosotros, lobos con piel de cordero. La escena atrajo miradas. Y Pablo corrió, gritando, déjale en paz a mi papá. Mario, testigo mudo, se pegó a mi pierna, temblando. Jorge se marchó con el niño en brazos, su espalda recta como una lanza. Pero vi las lágrimas en sus ojos cuando se giró una última vez. La traición se profundizó como una herida infectada. Descubrí, por un chisme de la conserje, que Jorge no era viudo, su esposa lo había abandonado años atrás. No por muerte, sino por su indecisión, eufemismo para su bisexualidad oculta. El secreto me enfureció, me había usado para experimentar. ¿Mientras fingía santidad? Le envié un último mensaje, tu viudez era otra máscara. No vuelvas a acercarte. Bloqueé su número. Pero el vacío me devoró. Navidad trajo niebla y melancolía. Las calles de Sevilla se iluminaron con bombillas que parpadeaban como falsas esperanzas. Y el olor a polvorones me nauseaba. En la cena del colegio, Jorge estaba allí, con Pablo engalanado de marinero. Su sonrisa un escudo. Nuestros ojos se encontraron sobre la sangría. Y el mundo se contrajo a ese punto de fuego. Hablemos, murmuró él, acercándose con un temblor que desmentía su porte. Por los chicos. Por nosotros. Si queda algo. Caminamos al alcázar. Los jardines susurrando secretos bajo la luna llena. Bajo un arrayo centenario. Confesé mi terror, Raúl me rompió. Jorge. Me hizo dudar de todo hombre que toque mi alma. Él. Con voz quebrada. Soltó su carga, no soy viudo. Elena me dejó porque no podía con mí. Dualidad. En esta tierra católica, ser bi es un pecado doble. Te oculté por miedo a perderte. Lágrimas calientes rodaron por mi rostro. Y él las besó. Suaves como pétalos de rosa de Damasco. Perdóname. Mi amor. Solo si me perdonas tú. Balbuceé. Nos fundimos en un abrazo que borró meses de invierno. El Guadalquivir testigo mudo de nuestra frágil paz. Pero la vida, cruel como un capataz en la dehesa, reservaba más tormentas. Raúl se instaló en Sevilla, reclamando visitas regulares a Mario. Y su presencia avivó chispas. Jorge, generoso, invitó a una cena familiar para unir familias. Pero el aire de su casa en Santa Cruz crujía de tensión. Raúl coqueteó con Jorge, su mano en su brazo mientras alababa la paella. Y yo exploté, basta de farsas. Sal de aquí. Impostor. Mario gritó. Pablo sollozó. ¿Y Jorge? Rojo de ira. Me enfrentó, tu inseguridad nos ahoga. ¿Confiarás algún día? En la furia. Revelé mi propio abismo, yo también mentí. Ayudé a Raúl en terapia. Sabiendo que me destruía. Porque lo amaba ciegamente. El silencio fue un trueno. El caos de aquella cena se extendió como el humo de un incensario en la catedral, impregnando todo con su amargura. Jorge me miró con ojos que pasaban de la ira a la compasión.
Como si desenterrara un tesoro enterrado en ruinas. Eres un laberinto de dolores. Alejandro. Igual que yo. Raúl. Oportunista como siempre. Recogió su chaqueta y se marchó con una sonrisa sardónica. Veo que no has cambiado. Suerte con tu alfa. Mario corrió a su habitación. Sollozando por el papá que se fue otra vez. Y Pablo. Con puños cerrados. Defendió a Jorge, tú lo rompes todo. Quedamos solos en la cocina. El vapor de la paella enfriándose como nuestro ímpetu. Jorge se sentó. Derrotado. Y yo me arrodillé ante él. Las baldosas frías contra mis rodillas. Mi secreto es peor, en la clínica donde trabajé. Vi a tantos chicos como nosotros destrozados por familias como la tuya o la mía. Ayudé a Raúl a sanar su adicción al juego. Pero él me usaba. Y yo lo permití porque temía la soledad. Lágrimas surcaron su barba. Y me atrajo contra su pecho. Su corazón latiendo como un bombo en la Macarena. Todos cargamos cruces. Mi vida. La mía es Pablo, su madre lo abandonó por mí, y pecado. Y juro que no lo perderé por otro error. Hablamos hasta el alba. Desentrañando hilos de miedos tejidos en la infancia. Él contó de su padre. Un ganadero estricto de la Sierra Morena que lo moldeó en macho alfa. Reprimiendo sus anhelos por hombres en las noches de juventud. Yo evoqué las palizas veladas en mi barrio obrero. Cuando mi madre rezaba rosarios por curar mi forma de caminar. Sevilla. Con su duende de pasión y represión. Era el telón de fondo perfecto para nuestra tragedia, una ciudad que besa con fuego pero juzga con hielo. La reconciliación fue un parto doloroso. Empezamos con terapia en un centro discreto del casco antiguo. Donde un psicólogo andaluz. Con acento de Huelva. Nos guió por los laberintos del alma. El amor no es un flamenco improvisado, requiere ensayos. Decía. Jorge y yo practicábamos honestidad, mensajes diarios de gratitud. Paseos por el parque de María Luisa donde nos tomábamos de la mano. Desafiando las miradas curiosas. Mario y Pablo. Resilients como niños de la posguerra. Forjaron una amistad más fuerte. Jugando a indios y vaqueros en el río. Ajenos a las grietas adultas. Pero el alto trago llegó en carnaval. Cuando las máscaras caen y las verdades salen a bailar. Raúl. No conforme con su exilio. Difundió rumores en las redes del colegio, Alejandro y Jorge. Un lío tóxico que daña a los niños. La junta directiva nos citó. Y bajo la presión de padres conservadores, esos que veneran a la Macarena pero temen el arco iris. Jorge enfrentó su mayor prueba. Soy gay. O bi. O lo que sea. Amo a Alejandro. Y eso no me hace menos padre. Su confesión. Pronunciada con la dignidad de un Antonio el bailaor. Silenció la sala. Yo. A su lado. Añadí, nuestro amor es humano. Falible. Pero real. Como esta ciudad que ama y odia con la misma intensidad. El escándalo estalló como petardos en la feria. Perdió clientes en su taller mecánico, no quiero maricones arreglando mi coche. Decían los machotes. Y yo enfrenté pintadas en mi portal, profe degenerado. Mario tuvo pesadillas. Despertando con gritos de no me quiten a papá Jorge. Pero en la adversidad. Nuestro lazo se forjó en acero.
Jorge me propuso mudarnos juntos a una casa en Nervión con patio para los niños. Y acepté con un beso que selló pactos eternos. Sin embargo, el clímax inesperado golpeó en primavera, con las procesiones de la Semana Santa. Lola, la hermana de Jorge, visitó de Córdoba con noticias demoledoras. Elena, la ex, regresaba reclamando custodia de Pablo, alegando que Jorge era inestable por su orientación. El pánico nos invadió como la borrasca atlántica. ¿La perderé?, sollozó Jorge en mis brazos, su armadura hecha añicos. Yo, aterrado, dudé por un segundo. ¿Y si huía, protegiendo a Mario de más tormentas? La decisión difícil llegó en la vigilia pascual, en la capilla del Gran Poder. Arrodillado ante el Cristo, juré lealtad no a Dios, sino al hombre que me había salvado del abismo. Confrontamos a Elena en un café junto a la Torre del Oro, con abogados y niños presentes. Pablo me elige a mí, declaró Jorge, con voz firme. Y yo elijo a su padre, añadió el chico, abrazándonos. Elena, con ojos humedecidos por el Guadalquivir de remordimientos, cedió. He cambiado. Pero merecéis ser felices. El alivio fue un bálsamo, pero dejó cicatrices. Jorge y yo nos amamos esa noche en la cama revuelta, con una urgencia que mezclaba gratitud y miedo residual. Sus susurros en mi oído como saetas de amor. El verano trajo redención con su calor envolvente, como un manto de nazareno sobre hombros cansados. Nos mudamos a la casa de Nervión, un oasis de azulejos sevillanos y risas infantiles. Jorge colgó hamacas en el patio, donde Mario y Pablo competían en construir castillos de arena traída del Guadalquivir, mientras nosotros cocinábamos gazpacho bajo el sol poniente. Mi terapia personal desenterró raíces profundas. El miedo a la traición era herencia de un abuelo que abandonó a mi abuela por aventuras en el mar. Jorge, a su vez, confrontó su rol alfa, aprendiendo a ser vulnerable sin perder fuerza. La cena familiar que lo inició todo se transformó en ritual mensual. Invitábamos a Lola, con sus cuentos de Córdoba, y hasta Raúl aparecía de vez en cuando, domado por el tiempo, como un toro viejo en la dehesa. Una noche de agosto, con la feria de abril en eco distante, Jorge se arrodilló en el comedor. Un anillo sencillo de plata en la mano, grabado con un verso de Lorca. En la noche tu corazón me pide /diagonal que te cante. ¿Quieres ser mi compañero eterno, Alejandro? No en matrimonio, que eso es papeleo, sino en esta danza andaluza de almas. Lloré, riendo, y acepté con un beso que sabía a rebujito y promesas. Los niños aplaudieron, salpicando de vino la mesa. Y en ese caos alegre, vi el milagro, dos familias rotas, cosidas con hilos de perdón. No todo fue idílico, las sombras persisten. Jorge aún duda en público, besándome solo en rincones ocultos de Triana. Yo combato celos residuales cuando madres coquetean con él en el supermercado. Mario pregunta por qué no hay bodas para papás como vosotros. Y le explico con cuentos de príncipes que eligen su corona. Pero en Sevilla, donde el flamenco llora y ríe en la misma nota, hemos aprendido que el amor es un río, turbulento, pero siempre fluyendo hacia el mar.
Hoy. Mirando a Jorge jugar al fútbol con los chicos en el Prado de San Sebastián. Con el sol dorando su piel como un óleo de Velázquez. Siento gratitud profunda. Hemos traicionado. Entendido mal. Herido y sanado. Nuestro cuento no es de hadas, sino de humanos, falibles, apasionados, resilientes. En esta ciudad de pasiones eternas. Nuestro amor es el más sevillano, dramático, profundo y eternamente vivo.